Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bir önceki videomuzda sizlere kuru öksürüğe şifa olan sarımsaklı süt kürümüzü paylaşmıştım. Şimdi ikinci kürümüz olan ballı, zencefilli, limonlu bir kür paylaşacağım. Bu da tıpkı sarımsaklı süt kürümüzde olduğu gibi oldukça kuru öksürükte etkili bir formül. Yapımı oldukça basit. 1 adet kök zencefilimiz var. Ne kadar? Yaklaşık ufak bir limon tanesi kadar diyelim. Çeyrek limonumuz var. Ve burada da 1 tatlı kaşığı bal var. Şimdi öncelikli olarak zencefilimizin kabuğunu soyuyoruz. Ve bunu rendeden geçirip suyunu balımıza ekliyoruz. Evet arkadaşlar, zencefilimizi rendeledim ve onun suyunu çıkarttım. Bu şekilde. Bunu şimdi balımıza ekliyoruz. Daha sonra çeyrek limonumuzu ekliyoruz. Bu kürü sabah ve akşam birer tatlı kaşığı veya birer yemek kaşığı tüketiyoruz arkadaşlar. Her gün taze olarak yapmamız gerekiyor. Yani mesela bunu birazcık daha fazla yapayım, birkaç gün kullanayım diye bir şey sakın yapmayın. Çünkü özelliğini kaybeder. Biliyorsunuz içerisindeki uçucu maddeler kaybolur. Etkisi azalır. Ve hiçbir şekilde de şifa sağlamaz. Bu yüzden her gün düzenli hazırlıyoruz ve bir hafta kullanıyoruz. Bu şekilde karıştıralım. Zencefilin tadı birazcık baskın olduğu için, acımtırak olduğu için bal bunu dengeleyecek. Ama yine de hani şifa niyetine deyip her gün düzenli tüketin. Özellikle kuru öksürüğe, o boğazdaki hafif ağrıya, bazen böyle gıcık yapar ya, hani boğazımız acır, öksürmekten tahriş olur. Ona birebir zencefil çok faydalı bu açıdan. Bu rahatsızlığımıza birebir gelecek. Gördüğünüz gibi çok çabuk da hazırladık. Sabah ve akşam birer yemek kaşığı tüketiyoruz. Bir hafta düzenli kullanıyoruz. Ve inşallah da şifasını görüyoruz. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.